Mae addysg yng Ngheredigion yn newid. Os ydych chi'n berson ifanc dan 25 oed sydd yng Anghenion Dysgu Ychwanegol, mae yna newidiadau ar y gweill i'r ffordd y byddwch chi'n cael eich cefnogi yn yr ysgol neu goleg. Daeth y newidiadau hyn i fod yn sgil deddf Anghenion Dysgu Ychwanegol ar Tribunlis Addysg Cymru. Os oes angen rhywfaint o gefnogaeth arnoch chi, neu os oes gennych chi anghenion mwy cymhleth, bydd newidiadau i'r ddeddf yn rhoi pob cyfle i chi wireddu'ch potensial yn llawn. Mae'r ddeddf yn ceisio nodi'r anghenion hynny cyn gynted â phosib, fel y gall eich ysgol, coleg neu leoliad addysg roi'r cymorth iawn ar waith i'ch helpu. Byddwch chi a'ch rhieni neu ofalwyr yn cael y cyfle i wneud penderfyniadau a chael dweud eich dweud ar y ffordd orau o gefnogi'ch dysgu. Mae'r ddeddf hefyd yn golygu y bydd ysgolion a cholegau yn dod yn fwy cynhwysol, gan wneud addysiadau rhesymol i'ch helpu i gymryd rhan yn llawn y mywyd yr ysgol, dysgu'n dda, a chyflawni'ch nodau, beth bynnag fwch amgylchiadau. Os oes gennych chi anabledd neu anhawster dysgu sy'n golygu bod angen darpariaeth dysgu ychwanegol arnoch chi, cewch eich nodi fel unigolyn ag anghenion dysgu ychwanegol o dan ddiffiniad Llywodraeth Cymru. Mae hyn yn golygu y cewch eich cefnogi gan gynllun datblygu unigol, neu CDI, sy'n nodi'n fanol y cymorth sydd ei angen arnoch chi a'ch targedau. Os oes gennych chi neu'ch rhieni neu ofalwyr unrhyw bryderon am eich addysg, bydd proses glir ar waith i helpu i'w datrys cyn gynted â phosib ac apelio yn erbyn penderfyniadau. Mae staff mewn ysgolion a cholegau yn eich ardal yn cael eu hyfforddi, fel bod ganddyn nhw'r sgiliau ar waith i wneud y newidiadau hyn. Bydd gan bob ysgol a choleg gydlynydd anghenion dysgu ychwanegol, a fydd yn sicrhau bod darpariaeth dysgu ychwanegol ar waith. Bydd prif swyddog anghenion dysgu ychwanegol y blynyddoedd cynnar yn cydlynu darpariaeth ar gyfer plant dan 5 oed, a bydd y prif swyddog addysg a chlinigol dynodedig yn helpu i sicrhau cydweithio agos rhwng gwasanaethau iechyd ac addysg. Mae'r holl newidiadau hyn yn ceisio sicrhau bod gennych chi'r cymorth iawn er mwyn i chi allu ffynnu. Am ragor o wybodaeth, ewch i wefan eich ysgol neu goleg lleol neu cysylltwch â chydlynydd anghenion dysgu ychwanegol eich ysgol neu goleg.